Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana kasadonyo ala sarapan. Nah, sebelum beraktivitas, mari kita sarapan pagi dulu yuk. Dan awak kini kok akan sarapan jo nasi yangi. Ko nasi yangi nyo. Nasi yangi. Dan randang cibodak. Ko randang cibodak sabana lama tu sana bade itu sabab dimasak jo kuali bosi, asli bosi, bukan aluminium. Bosi dan dimasak jo kayu api ya, kayu api, bukan jo kompor ya. Nah, menghasilkan rasa yang sangat luar biasa. Nah, kok rondang cibodaknya. Bacampur jo maco. Nah, ba rasanya mari sama-sama kita makan ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Sabana lama. Bertambu-tambu waknya. Amat masak, amat banyak. Secara banyak. Asli masakan Minang. Cukup di dulu sana kasadonyo. Tetap setia jambo risiko Pangeran Kubang yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.